ia te tau whai whamalo lava e o sunga te vai ia whapefo i le whafunga le mamalei fua manuia mai se tātou tunu unei Taeao fou e whataro whatoa i tūlanga whaararo i tūlanga whaarupe se tātou tunu i o rea whataroro o whia lava o mō mai e nei whasare longa i le tāpokarame ia e whataro whatu i le anganga whaararo ta vai. Alo whaftai tele, mo le atule ngang whaftai le whaavano mai o le taimi mo le tā porkalama nei fo i Taeao fou. Whamoe ua to ai fo ma mo se whasiringa malosi lau whangara Consulate ia a whenga e le tātou o tino fo i mara whaamana tuina. I o le tātou tūturu tasi wau te lord po le sa na matua i whaatu mulia fo le tātou maota po le whata Samoa. Ia ato e marasonga fua, ia te le roi lau silasila, i lau au babai mātango fie ma maurunga fo i le tātou whaeea. I le ona sufa te usanga o le tūturu tasi o le tātou marone te usanga Afemata. Aftai ata vai, mantua fo i upo nea, i upo masani a se tātou tunu ia o whairungana o aso tuto o tasi o se tātou tunu ia o aso ia e rangona i le mita. Liela. Ia, me se le ngā ruenga sa futoto i masa i ngā maro o te tai o mawai. Ia, ono o le nau ta inga ia maua e se tātou tunu i sa o tonga. Ure ala vai kākou. Liela. Ia, lea na le ngate i Samoa. Ia, e maua e ho i le tāpinanga i Samoa. I le maranga atu e tunu i Faapo. Atasi ma se tātou tunu u le koe kumu o pia o masangi ai. Ia, e pape ngā fo i nei o kilani. E ona maria i le sine au tuo le nei tausanga. I le tātou tuto tasi. Samoa o tasi mo se amatanga fou. Ia kape ngā fo raka koe o kilani i whairunga i nio tātou. Ono suma le whātausanga na amata le pōle sāpe o nei saunoa. I le sauni ngā lotu te ona sauni e le maftanga sofa tasi e whaifi au. Ia me se hui mtanga ruinga ma e ka le sia sa whatasi ai. Ia le ngata i le usuina o pese. Ia whapea fo i le iai le poto le au mātua le au sina se tātou tunu. Le au whaingaronga toki le tua. Ia ua mātango fia i le po ua tasi Samoa ua se amatanga fōfō i lea i le pono fōfō tua Samoa e o kirani nei maftanga sofa tasi e whaife au ia ona o le mātanga o whiro sauni ngā roto i lea pōra sa i whatasi e male a tāpenanga tai o sauninga e pionga i sea le upu fora i lea pō ia pa marusi au ia e mese fō i le mana tua pēa o nei o tātou tua a o mwai pe kau ke New Zealand nei po whera. Ia ai le mwhai o na whaangaro ina si o tātou tunu le pele. I o tātou nganga. Ia e me se po i le te au ina whamanatu le maro tuto tasi. Ia peore i o i matare tangata Samoa umwa o na o le saotonga o mau. Ia o ono suma le whātau sanga o tātou tuto tasi. E rea fo nia wanoa ta Mori toi le anganga whaftai a vei o musui o tātou maroi i New Zealand nei e mori toi le whamaro ma le whaftai si o tātou tunu a mata mai lava le au whaingaronga tuto whire tua ta wara le maftanga so whatasi a whai te au ia o te fono ma le komiti whafoi o le fono popo tua ia e renga te rea o le pa ia ma le mamaru o Samoa na whatasi mai oko se matango fi ta vai le pole sa Adela ngata fo ile ta vai o po fo ile na fa mana tu na ile vai asol ngana Samoa e o Taeao na mali e la to fo sine o tu e ma fu mai mongo te le manu yo se no e wo fa kasi ara fa mana tu no ta tu kuko kas e fa ta si me ngana Samoa de sare Mātango fie whawhiwhianga nei whanau a onga ia ele ngata fo i lea o tāpenanga umaru pono whapoutua ia ua mātango fie ia le tātou tuto tasi ele ngata i Samoa ia ele kumamainga fo i kako i au kirani nei pe whakawinga pēa
o le maroto to tasi o se tātou tunu. Ia tā o mai tawai la sunga fua oka. E mulinga po i le sā i le sunga fua. I le amata ino po karame paki fianga. Ia e amanatu ina i pere tātou ono su whātau sanga taro tātou tuto tasi. Ia me se tāpenga ale whono whawhautua. Ele ngata hoi le tawai. O le au whai pisi nisi ma rato o le ainga paturanga pa pēna pisi nsilaiti. Sa whatu mulia le ka koro koa i le Taeao. Ia e uina lo wale tau oi eri i kao fia i le tātou tunu. Ai ngata hui lea o whai pū mai even day o le whai pū sa whawhia fia. Ia pēi al whai leo Samoa. Ia pēi mina sinsia e tanga vai o se tātou tunu. Ai mai so i tanga vai e ni sila. Ia mātango fia le aso i whawhiwhianga. Ia mai se lava le tau pati mai o se tātou tunu. Ia ka koke whamana tuina leo. E ri vai mo mua lea tūranga. Taru ano ina i msila tawai. Ai o se amatanga fau lea. I ngā rue whatasi e o tino le. O le whono whawhautua o le maftanga so whatasi. Whapea ima le ukitero ka ko maro e le Consulate-General. O ko se matango ki ia mo mori ko i kere le whaaftai tele i le maftanga so whatasi o le whono whawhautua. Ia o le au kai pisinisi e misfo ia na rangorango sua whatasi o le au whapifia ia misfo i le whai pūsa ia i le Taeao ia wa matango ki i tau pati mai i tātou tunu u le smafua ia sanga tango fiina le famana tuina lo suma le pato sanga taron tatu tuto tas I lo fanga solo ata vai le vai aso le fala uloina ma le tato vai aso ngata Samoa ia wa vai aso uma ia o ke alue ia onga para toka o rato famana tuina ia le ngata le ngan Samoa ia aro fa manga kunga I pe ale tato si Singapore o fera vale a onga yo iai ia a me se foi o inicio para toka o para pro foi a Samoa nei ia ile au sinchina ia me se foi para toka tupu mai o se tato tunu o fa mafaina le o ina ngat Samoa tu maleanga se tato tunu ia onga patulanga papena maka ngo pirngi vai aso tawai tulanga o famana tuino tuto tas ia me se foi vai aso ngan Samoa famaro koi tai foi tato programa tau longo ia tulanga famana tuino tato tuto tas tawai malo lo fa tele mata ngo fiele fa longo atu fa mali na foi fa fifena lo finangalo lo finga Consulate tanto malo e tape na Roma le e nei mai nga nei le asumun mun fa na tuino tuto tas tanto malo Samoa e nei mai nga de le mai o the memories pa to fo ito sanga mo ba te lo lava le lo si fia a to tu fo ito no malo fo le e ia mali I mal to te lanto le wa tau au ina I pina tau lo am te lo lava lo si fia ni so lanto fo le well deserve awards mo lanto au tatu ye lo su fa tau sanga to taso Samoa me tau sanga ia saole le tawai tasi le tulanga mawa e fa stai le fiongeri pare mia me finga maro wa e to fa ia e uia o fa irangi fo longo dis o te mari I longo le tunu visu e ngol tatu saul tonga mal tatu maro tuto tas ia e fa stai to fa wa e wa mana ia ma pa longa I tulanga tau tulanga ro ia mana tua I pere la tu tua ia Samoa e maka mai lava I tamainga ia ele ngate lea o na whaangua se ininga marora ma se tātu funu na mula upu la waki ia solo mai ai nisi o tamari I mawhaira unga sa whaangua mamari liwa I rava ia tawai ita ia ora tu suli mawheo ia ua fia o te tonu whanga ia wā mana ia re tātu maho rara koko kua ele ngakai lea tawai
i le mātango fi o le toe whatuina o le whare le mau Maria. i vai moso Vai moso. o Samoa mo Samoa i o mātango fi te le manatua i pea i le tamāinga na masoe ia rona soifua o no sailinga maro ai mai se le mau o pule tūranga whapena e mau ai mātango fi e ma ia awane i ngaro e tātou tūranga walwao o fea ke whepasi ia pia e ke wairo le whalele la ia e manatua ro sailinga maro a tātou tua au pai o nisi rapi o na e sauno i tūranga tau whaia maro nisi o tau tua sa ua lewa na tau tua ia pe o le whionga a tangalo pita solo pai ei nisi o nisi la volo soifua le teimi nei ia e rangona le nganga whanga e tia i le amana ia o le lato tau tua e le ngata fui lea o le au whaingarunga stopi e le tua nisi ua maro ro pensione maro ro tai o e kāresia i a whawhetai ua mana i re rātou tau tua. E mai se le rātou walawina i e whanau no manu a wārawa i manu i o se tātou tunu. Ia, i tilo atu i e na maua ko pinge ka ore o. Ia, o takata umai ronga le rātou tau tua. Tā ronga. Ia, o tau tua lava i le tunu i tono matanga roenga makuranga whapenga le malo. Ia, e mātango ki le sauninga sawhianga i e. O le mea ka ua tawa i mat whapongponga le tātou tunu. O le amana ia. Ma awane i ngaro le tau tua e mese lava i le taimi o le fina wina o le sautoko se tātou tunu. Ia, o la ua karokan kong. E ko kele fo i ele o ele o o nei taimi ai moleanga i luma ina ia a vea le sauninga lea ia sauninga e whao au pe ile wai i kausanga e roluku tiu e kakari nisi o langa ka ua ke le sauninga nei lea mana ia o sailinga maro o ele ngata i le maro a ronga manisi o tautua e oa ele pule mamaru o rin pai pule mo kulanga whapena. E kauanga mga ia le maro la tautua ia mori tūranga weisi o tātou tunu i le mātango fio i le ngata i le sauninga lea ia ao. Ka penganga mo sauninga o lo pangasolo pea tawai. Malo whafte tele. Ia, o te loa ua talawheunga le lei, o te loa tātou te wawai, e sila ila te nuu ma tātou wawai, ia o maunga nei sa fua mai ei manuia. Ia, maria lau. Lewa tātou ai manu masa ai maria nei, fo i vai tau man sa maninga o tātou iai. So, ala wha umal tāpua kala me o lea ua tātara noa le ngana sa mōna mana whātā wai nei tono le tino. Te lea awana whenga ko whakawai ngale ngana sa mō, o tau mawha sa mō, o la ei sa mō, o mai ngoma ina whiunga, Consulate. Io, o leo teanga i Taeao i visi o whare ranga. Mane. Io, ia, o leo te o loo rato whamana tūna po i le tatu tutotas. Ia e maisi rato whare ranga o isi ia tū maanga. E le mawhai ona po whea kau ki anga i e po New Zealand po o whafo. E kau ki o ma ave ona o kasi le vaenga o le tātou tūmbarenga nu. O le tātou ranga o le ietonga o whara tūranga papena. Ia e wharau tele a tini e sina pie e na i aro ma whana o lampao. Ia tū maanga masani a si o tātou nu o whare le langa. A le ngata i lea o le kāua. Ta vai i le i a onga i o i a onga la iti. A mata. I loka wa ei aku le pese mai wa kasi are me e vave ei ona i loa whasa mo o le pese whaatino le awa maturanga whapena e mao e tawa i le whamana tuina o le paiasoni o ngana Samoa e whamaro whaftai matua o paiaonga o wharaputonga ni maftanga tupu mai e o se tātou tunu i le whaaora ina pea. Ia e maisi le maro o New Zealand i le ala i le tanga ruenga o aonga. I le mau o le avanoa le asone whamanatu i tātou
ngana Samoa ia ua o whaatasi a maritatu si Singapura maritatu tuto tasi tawai matango ia e ne vai aso ia ai misi tiutiro atu i aro mawhanau ia onga ese ia le sangi fia whawhia fianga o tūranga whapena ia le matango fia o le whainonga ino o vai aso ngana Samoa le ne tausanga tawai Alo fa te tele ya vi ia pele lo fole tu lo na lo folo fa penao no masawa ile fa na tuino nei fo tsanga taro tu tasi fa pena fo tatu ngana sa mo fa te tele lo fo Consulate mo nei Taeao mo na tru fa mai mo mal fa fo mai o lo no pele fo Consulate mo nei se vai nga fia fa afsili ai tolu tasi o tasi lua mo ta tau fa nga ina al telefoni au kilani ai vala mai fa fatu au kilani fa nga code number o iva tolu tasi lua whaftai mo te nei tāna whionga Afemata ia pa teita vai ia e watu mo moonga pa mo nianga le vai aso ngana Samoa ni vai aso ia me se fo ia to sa ninga fa mo na tuino tatu to tas e fa fai kile mo le no ia mo ni te fo le fenga i tutu mo ia me se ta po inga se ta tu i nei Taeao Tai lava, ia se fuama i manuia fo nei Taeao le whionga le Consulate-General Malo Samoa le whionga Afemata Lemalu te whilau Palusalue Faapo